Begini, Din. Gue emang punya utang sama lo. Tapi emak lo punya utang sama gue. Lo tagih aja sama emak lo. Ya nggak bisa gitu dong, Del. Ya kalau nggak bisa begitu kita begini aja, kenapa repot? Ah, terus siapa yang mau bayar? Nah, Din, lo saudara gue bukan? Iya, tapi kepepet sih. Lah, saudara itu harus tolong menolong. Nah, lo tolongin gue, pinjemin duit buat bayar utang ke lo. Din, katanya lu udah kerja ya? Di mana, Din? Di kantoran ya? Kok belum berangkat sih lu? Nah, belum, Mak. Ya sih, Udin kerja di kantoran. Tapi di lapangan. Ah, gimana sih lu? Di kantoran, di lapangan. Emangnya lu pemain bola? Wasit, Mak. Udin ditugasin di lapangan. Udin jadi tukang nagih duit. Tukang nagih duit gimana sih, Din, maksudnya? Ya, pokoknya kalau ada orang yang utang, terus orangnya nggak mau bayar, Udin yang nagih duit. Oh, gitu. Tapi emang harus tuh, Din. Yang namanya utang tuh harus dibayar. Nah, masalahnya ini orang yang punya utang nggak mau bayar, Mak. Loh, utang kan emang kudu dibayar, Din. Ya ini nih masalahnya. Orang yang kagak komitmen. Giliran ngutang mau, giliran bayar dia ngeles. Ya beginilah. Sekarang coba lu ngomong sama emak. Siapa orang itu? Ini gua yang tagih. Dia belum tahu siapa emak lo. Ngomong, ngomong, siapa? Beneran, Mak? Iya. Tapi Udin nggak tega, Mak. Kenapa? Orang yang punya utang ada di depan Udin. Mana? Ada orang. Hah? Mak. Oh, yang bener lu. Iya, kan tempo hari Mak minjem uang sama Udin. Katanya buat arisan. Itu uang kantor, Mak. Gimana gue tahu kalau itu duit kantor? Terus gimana dong, Mak? Itu sih urusan lu. Siapa suruh lu jadi tukang nagih utang? Minggir lo, jalan kayak jagoan ah. Kebetulan. Mau ngomong apaan sih? Mati dulu dong. Ada apaan? Gue mau ngomong sama elu. Mau ngomong apaan? Ini, Del. Lu kan pinjem duit dari gue. Nah, sekarang udah jatuh tempo. Waktunya bayar. Begini, Din. Gue emang punya utang sama lo. Tapi emak lo punya utang sama gue. Lo tagih aja sama emak lo. Ya nggak bisa gitu dong, Del. Ya kalau nggak bisa begitu kita begini aja, kenapa repot? Ah, terus siapa yang mau bayar? Nah, Din, lo saudara gue bukan? Iya, tapi kepepet sih. Lah, saudara itu harus tolong menolong. Nah, lo tolongin gue, pinjemin duit buat bayar utang ke lo. Tapi gue nggak punya duit, Del. Ya lo cari kemana ke pinjeman daripada utang lo nggak dibayar? Oh iya ya. Ngerti nggak lo? Dikit. Ya, jangan dikit, harus banyak. Ngerti, Del. Nah, kan lo tadi nyuruh gue matiin motor. Iya. Sekarang lo starterin. Loh, kok gue yang starterin? Katanya lo ngerti. Kalau ngerti lo starterin dong. Oh iya ya. Jadi nggak ngerti gue sama lo, Din. Jadi ngerti gue sama lo, Din. Nah, starterin. Kali lagi dong. Ya, boblok sih. Gitu, baru namanya bego. Loh. Ini memang saudara gue. Tapi duit kan nggak ada saudaraan. Ya, ketipu lagi gue. Dal, Abdel, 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 Dal. Udah, Din, nggak usah dipikirin. Di mana-mana, yang namanya perempuan emang begitu. Ntar juga dia balik sendiri. Mak ngomong apa sih? Ya elah, Din. Emak kan dulu pernah muda. Masa sih kagak ngerti sama masalah lu yang kayak gini? Palingan lu lagi dicuekin sama si Fitri kan? Udah deh, Mak. Jangan ganggu. Bikin ribet masalah Udin aja. Capek, Mak. Capek, pek, pek, kopek. Tapi kalau lu capek, mendingan lu tidur sono. Dibarin tuh, Mah. Mas Udin punya kerjaan sekarang. Jadi Raka bisa diajak jalan-jalan. Anak ini ngeselin banget sih. Bikin martabat gue jatuh aja. Kenapa Mas Udin? Maaf, Mbak Fitri. Mbak Fitri cantik banget. Ah, kenapa? Cantik banget. Oh, thank you. Karena Mas Udin udah nyanjung Fitri, sekarang Fitri rapiin bajunya Mas Udin ya. Kan kalau kerja itu harus rapi, Mas Udin. Dan Ayo dong, jangan lama-lama. Wah, wah, wah. Permisi. Yuhu. Weh, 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 weh. Ono wong ayu. Dari mana, Mbak? Oh iya, kenalin. Saya Prapti dari Debt Collector. Saya mau ketemu Mak Ana. Istri Bapak ada di dalam. Bula. Siapa istri saya? Saya ini masih bujangan, Mbak. Bujang ting-ting. Makanya saya telat kawin. Kenalkan, nama saya adalah Bagong. Nama saya Prapti. Welah, wong ayu. Ada perlu apa kamu datang kemari? Saya mau nagih utang sama Mak Ana udah 2 bulan belum bayar utang. Woi, tobat, tobat, tobat. Kira-kira berapa utangnya wong ayu? Istri Mas Bagong. Cantik juga. Maunya sih begitu, Ben. Enak aja, saya tuh bukan istrinya. Tapi saya yang mau nagih utang pemilik rumah ini. Maksudnya Udin? Budemu itu loh, Ben, yang punya utang sama dia. Waduh, Bude kayaknya baru aja dia pergi. Katanya sih ke rumah Bang Abdel. Yah, gagal lagi nagih orang. Gimana, Mbak? Kalau nagihnya saya kawal, saya temani. Tapi ingat, kalau berhasil 10%. Nggak mau. Pokoknya saya mau nunggu sampai pemilik rumah ini datang. Waduh, yang itu kok nekat banget. Gue jadi bingung. Yang dibilang Bagong ada benernya juga sih. Kalau gue nggak bisa nagih hutang, terus diguna-gunai, tuh, gue jadi gila, Dok. Kalau gue gila, bisa-bisa ngobrol sama pohon nih. Hei pohon, apa kabarmu? Kamu temen saya. Ih, gemes deh. Wah, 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 wah. Gimana ya? Nah, ini yang punya rumah, Mbak. Betul, saya yang punya rumah. Ada yang bisa saya bantu? Iya, Mbak. Kalau ada apa-apa, sama dia aja nih. Dia punya rumah. Kalau saya sih cuma numpang di sini. Misi. Saya juga mau mohon izin pamit. Kan lagi ada cewek cantik, tamunya Pak Udin, cungkring. Dasar Petromak, kecoak berkilau lu. Silakan duduk. Ada yang bisa saya bantu, Mbak? Maaf, sebelumnya kenalkan dulu. Oh, iya. Saya Prapti dari Debt Collector. Gue Udin, cowok paling cakep di komplek ini. Begini, Mas. Kita ingin cek ke Bu Ana karena kredit cardnya sudah 3 bulan belum dibayar. Dengan total tagihan. Waduh, bisa berapa nih berantem.